Püha öö. Madlille igas juhus ütlen. Üldiselt jälle kolm kõlad, siis on see sama faktuur, mis oli ka selles Temperance Reelis. Lihtsalt tahti moodane erine. Läheb keesse, seal on see. Nii, nüüd A7, mis teha siis, kui on A7. A7 on võimalik mängida, noh, ütleme võibolla niimoodi. Ja keerukam võimalus on niimoodi mängida, aga ma jätsin sulle selle lihtsama. Ja see, et meloodis on see, et siis nagu nii hiljem olemas. Et meil seda ei olegi tingimata sinna vaja. Ja siis, kui tuleb see viimane, siis tuleb ice dim. Noh, siin võis võtta need helid, sest ta kõlab kõige paremini. See on siis prim, septim ja terts. Nüüd tuleb B-moll 7. Soovatan siis A ja D, see on nüüd terts septim ja E7. Ja siis prim, terts septim jälle. Et kõikide septakordide puhul üldiselt on hea, et kui sul on seal üleval see terts septim. Ja lõpus on D-tuur A bassiga. A7.